टूरिस्ट स्पॉट्सिंग थिंबगी वाफम लेत्रे चीफ मिनिस्टर मियोय मरफुद्रागा निपान पॉजिटिव ओइरे एक्टिव केस 414 यौख्रे मणिपुर हौजिकमकी ओइनदि टूरिस्ट स्पॉट्सिंग थिंजिनबगी वाफम लेत्रि हाइना मणिपुर की चीफ मिनिस्टर नोंथोंबम बिरेन फोंदोख्रे ngarang chief minister secretary ta pangthokpa paugi mifam amada mahakna hai hauzik sandokliba covid-19 gi variant ase ani suba masung ahum suba web ta sandokhiba variant adugumna aduk hangna sathiba oide aikoina section gadoriba se vaccine kaptriba pikliba angangsing asi khaktabu asoi angam thokhandanaba honase loinana miyamna mask upiduna amasung covid tagi ngakthongnaba kanglon ngakna chatpiyo lainga ki maikei dagi miyam da khudong sadaba thokhangadaba khongthang लौखटपा पामदबना मतम खरा यंखिगनी हाइखे मणिपुर हौकिबा पुंग कुनमरी असिगी मनुंगदा सैंपल लिसिंग अमगा कुनगनिथोय टेस्ट तौबदा मियोय मरफुद्रागा निपान पॉजिटिव ओइबा थेंगनादुना पॉजिटिविटी रेट चादा 9.3 ओइरे लोइनना एक्टिव केसना 414 दा हेंगतख्रे हाइना कोविड-19 कमन कंट्रोल रूम ना थादोरक पचेरोल अमना खंगलकले स्टेट असिदा हौकिबा पुंग कुनमरी असिगी मनुंगदा मियोय यांखै अनाबा फरदुना डिस्चार्ज तौख्रे ओनाखिबा पाउसे असिगी जुलाई कुनगी एडिशन की अहान बलाइमाइदा टूरिस्ट की मफम सिंह हाइबा हेडलाइन की मखादा लैंगाक अमदि लनाई लुप अमदे मियोय सिंहना चलाइरिबा सिंह थिंगजिले हाइखिबा दु लैंगा की डायरेक्टर टूरिज्म मणिपुर की माइकैदगी कोविड-19 गे पॉजिटिव केस की मसिंग हेंगलकपना लैना असिबु मखा ताना संदरोक्तनबगीदमक लौखटपा सेक्शन थौरांग सिंगी मनुंग चन्ना कोविड-19 की फिबम फगलक्त्रिबा फाउबा टूरिस्ट डेस्टिनेशन सिंगदा मियाम पुलहंदनबा करी करंबा थबक लौखटपा यागदगे हाइबदु यंगसिनबिनबा कमिश्नर टूरिज्म दा ई बचेरोल अमा पिसिनख्रे हाइगदबने ओनाखिबा सिगिदमक नुंगाइतबा फोंदोकजरे मणिपुर दा हिदाक मना सिजनबगी चांग का हेना वांखलकले स्टेट असिदा नुपीना नुपादगे क्वा जर्दा चाबगी चांग 4.3 हेले रिपोर्ट मणिपुर दा हिदाक मना की पोलम सिंग सिजनबगी चांग का हेना वांखलकले अवांग नोंगपोक स्टेट सिंगी मनुंगदा नुपी सिंगना हिदाक मना की पोलम सिंग सिजनबदा मणिपुर ना मिजोराम अमसुंग त्रिपुरा की मथंगदा अहुम सुबदा लैरे स्टेट असिदा क्वा जर्दा चाबदा नुपीना नुपादगे 4.3 हेले इरंग वैली ब्रिज अगस्त अहान बचयोलदा गाड़ी लानबा यारगने असुतोष मिश्रा नोंग का हेना सुबदगे सही असिगी मे 13 इरंग तुरेलगे इमाई हेंगलकपगा लोइनना तुरेल असिगी मथक नेशनल हाईवे नंबर 37 दा साबा योट की थोंग मखोंगदा अकाय अतोय थोकपदगी गाड़ी लानबा यादना लेरकबादु लागलेबा अगस्त अहान बचयोलदगे गाड़ी लानथोक लानसिन यारगनी हाइना NHIDCL गे जनरल मैनेजर असुतोष मिश्राना ngarang joint team amaga wari sanabada phongdokre classing boycott tongnobo warep lawkhre ngarang nungthil pung 2 minute 13 taba matamda DM College of Arts da DM Teachers Association gi executive committee gi mifam ama pangthoktuna makha taba khongjang gi matang da khanakhre loina na tongan bo warep kaya lawkhre haina association asina thadorok pachero lama na haide serol asina makha ta na hairibana association asigi maikidagi tankhiba demand sing ngasi phawa thabak to onthorok tabana ngasi tang kunga mathoidagi DM University gi PG amasung PhD research ka mari lenaba activity sing yauna makhal khuding makke classing boycott tawna warep lawkhre adumakpu DM University gi mahiroi sing gi interest yanglaga haujik sathariba UG examination ga mari lenaba activity sing gi black base thetuna chathagane boycott की खोंजंग चंगसिलबा फावबदा डिमांड सिंग असि थबक ओइना ओंथोक्तबा तारबदे हेना कनबा खोंजंग सिंग चंगसिलगनी हाइरे लालहौलुप अमगी कादर सिंग रिक्रूट तौबदा चेन्नई हाइबगे फारबा मियोय अनि की मथक्ता NIA ना नौना FIR पांदुना थिगतपा हौख्रे आइना थिंख्रबा लालहौलुप अमगे अनौबा कादर सिंग रिक्रूट तौबदा चेन्नई हाइबगी मरालदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट पुलिस कमांडो टीम अमना हौखिबा जून कुनगा मरीगी अयुक्ता फादुना जुडिशियल कस्टडीदा लेरिबा पाउमी अने ngasi National Investigation Agency NIA na case asi paikhibaga loina na nauna formal arrest tawduna NIA custody da numit 8 ni gi remand court gi lawkhre aikhoi gi panthung gi paumi amju gi treasure fund gi suspend tawkhraba singjamai oinam thingel dage leima pokpam Sanjit Kumar Singh chahi nifuga mathoi apokpa gunador singh amasung pongnafam pause gi associate editor amadi hanagi amju gi president oiramba khongmandagi Vijay Kaksing tabam सही यांखै गमरे हौखिबा जुन कुन गमरी गे अयुक पुंग 13 मिनिट कुन लोम ताबदा बिष्णुपुर बाजार दगे ngaikong crossing dagi बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट पुलिस कमांडो पर्सनल सिंगना मणिपुर द ऑपरेट तौरिबा लालौलुप अमगी मेंबर सिंग नि हाइदुना चार्ज तौरबा मतुंग फादुना मखोय अनि गी मथक्ता FIR number 26 close 6 of 2022 BPR PSU S20/18 close B UA close P ek pan K
Tungda District Court NIA Bisnupur June kuntrada makhoi gi police custody remand gi matam loidaduna judicial custody da remand lawduna jail da thamjinke loinana makhoi gi mathakta police na investigation tawduna lakpane amarom da court asina makhoi gi bail application tharakibaga mari lainana July 10 ga mari da makhoi gi bail hearing court asida chatharba matung makhoi gi bail application sing adu reject tawduna bail pi khidrai Bijay Kaksing Tabam amasung Sanjit Kumar na police custody remand da leringay matamda SP Bisnupur na June kunga marida makoy ani police na faraba matong DGP Manipur da official letter mathaduna makoy ani gi matakta paliba section na si NIA da sinaduna makoy ani gi matakta thigadhanan na bagi damak haijakhiba laikhrabane maram asidagi NIA na makoy ani gi case si Bisnupur police dagi transfer tawraba matong NIA na nauna FIR ama panduna makoy ani Ngarang Manipur Central Jail sajiwadagi formal arrest tawduna Special Judge NIA Manipur da puthoroktuna July 18 phawba numit 8 ni NIA gi custody da remand lauthaduna makhoi ani gi mathakta NIA na thigatpa hokhrei mamangda case asiga mari lenana prosecution na District Court NIA Bisnupur da submit tawkhibada asumna palle hawkiba June 13 gi ayukta Additional SP of Bisnupur gi supervision makada district asigi police commando unit amada Sister Agency NIA gi reporter based Tauraga Valley West Underground Organization active kadar kharana Bisnupur Bazar area da prejudice oiba activities khara sathagadauri haibagi pau phangbadagi mafam adu da singnaba miyoi sing adu thina bahona khe report asina makhata na commando unit aduna makhoina thi humbagi thabak Bisnupur Bazar da tauringai da miyoi ani amuba machoge Barna car registration number na MN06 LA 7696 amada tongduna lakpada Police team aduna ngai khong crossing da khamduna detain tawkhe Police na makata na verification tawbada miyoi ani adu Vijay Kaksing Tabam amasung Sanjit Kumar ni haiba khangba ngambaga loinana makhoi lalalup amagi active member sing ne makhoi ani lalalup asigi Myanmar da leiba SS Publicity Director amagi makhada thabak tawbani haina makhoi ani numit adu da hairiba SS Publicity Director asigi telephonic WhatsApp ki khuthang da instruction piduna lalalup asigi anauba kadar khara Bisnupur district tagi recruit tawraba matung Myanmar da tharang na basin bada Chennai haina police na charge tawre makhoi ani gi verification loiraba matung numit adumakta da Bisnupur PS ta sinaduna makhoi gi mathakta FIR lodge tawkhe loinana mathangi numita magistrate ta puthoktuna numit tare ni police custody remand June 13 phawba lauthakhe makhoi na police custody da leiringai OC Special Cell Imphal West Finger Bureau Imphal Manipur amadi Joint Interrogation Cell GIC da puthoktu na makhoi ani gi statement sing record tawki haide makhoi ani gi statement sing record tawba matamda makhoi ani na pause sing da karamba matamda chhatra gi sangstan sing amade pause sing da yauduna amju gi thoram purakpage haibadu makhoi gi statement sing adu da palle aduga pause gi senpham da leibana amade amju gi thau purubana maram oiraga lalauba organization sing gi press release sing WhatsApp amade email gi khuthang da thanai masina maram oiraga hairiba lalalup asigi SS Publicity Director na hairakpagi matungin na makhoi ani Bisnupur Bazar da nupi ama lawba lakpani aduga makhoi bu phabani haikhe amarom da accused ni haina charge tawriba Bijay Kaksing Tapam amasung Sanjit Kumar gi counsel singna under section 437 of Code of Criminal Procedure 1973 gi makhada bail application sing District NIA Court Bisnupur da tharakhe aduga makhoi gi counsel singna bail hearing numitta court ta haikibada makhoi ani gi mathakta siriba maral sing asi namthakni haijin bane makhoi ani asi lalaulup amataga mari laina de aduga makhoi ani gi mathakta UA clause P ek makhada section sing paliba maram cha de makhoi ani na lalaulup amagi kadar recruit tawna bahona khiba laite maram asina makhoi ani bu bel da thadok piu haina prayer tawkhibane Jenims ke microbiology department khwaidagi motpa department ama oibagi mami chawna tare Jenims ki khwaidagi motpa department ase microbiology oire mahut sungtham thamdana mahut thambage mingda paisa khombasu yauna re amade makhoi gi masak maming su leire loinana hakthengna department asida senior staff ama Chennai haibasu khangle haina Mikan na phongdorok le Maitai International Civic Action Network Mikan na thadorok pa cherol ama dahai masida Chennai ba miyoi ase mamangdasu department asida internship tawba lakpa academician kaya da certificate issue tawbada lupa chamnga demand tawba made miyoi kharadasu competent authority gi ayaba lawdrabasu shortcut ta department asida internship tawna ba lupa lisingani PU haina demand tawrambagi wathok laikhraba miyoi ne masida natana department asida makata na thijinbagi atopa phajadaba motpa kaya amasu uba madita ba phanglei Indian Council of Medical Research ICMR na
sponsor tauba lamdam asige miyamgidamak Jenims Authority na pirakpa Microbiology Department ki makhada tauba clinical project amadasu director masana sign tawduna order thokliba staff sing na pigadaba salary masa-masagi account da sangandana niyamgi wangmada huran lonada bearer check sisinaduna kaithoklaga phangpham thokpagi ahum thokpagi ama kakthatlaga project ki mari lainaba miyoi ama ni loktunaraga tha khudingi yanare haibagi evidence su lupta laire maramaduna masida senariba miyoi sing asige chapchaba maming matha miyamda laukthoktringaida athubada hairiba mari lainaba staff sing asidage tha khudingi kakhiba paisa sing masa masada handokhigadabane karigumba handokta tarabade lup asida phangliba evidence ka loinana athuba matamda state ke anti corruption cell thaduna matik sabe action launaba process tawraga nei Aroy bada tabiriba pumnamakpu thagatchari